Siema ydych chi? Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Fan yma, rydym mynd i darganfod sut i lawrlwytho yr taflun oddi wrth yr tadwrfa ar gyfer yr cod-taddiad yn y iaith PHP. Yn yr fideoedd, rydym wedi ei gwneud ynglyn â'r iaith hon. Rydym yn arddangos sut i uwchlwytho ac i lawrlwytho y pecynnau fel llyfrgelloedd yn yr gadwfar, ond mewn gwirionedd, nid ydyn ni'n cyfyngwyd i mewn yn dim ond llyfrgelloedd neu'r pecynnau, a rydyn yn gallu datblygu holl taflunau hefyd, ac wedyn yn ei uwchlwytho i mewn yn y cadwfa hon, sef y cadwfa gyda'r cyfeiriad rhyngrwyd packages.org, trwy defnyddio y meddalwedd berthnasol sef y gorchymyn Composer. Enghraifft, os ydyn yn mochilio i'r wefan gyda'r cyfeiriad packages.org, ac wedyn os ydyn yn achwilio ar gyfer yr pecyn gyda'r enw app fel hyn, ac wedyn ar yr ochr y dde, os ydyn yn dewis rhain sydd yn taflun fel hyn, mae gyda ni yr 1,764 ohonynt. Na'r enghraifft, os ydyn yn torchi lawr i'r pecyn fan yma gyda'r enw'r o'r defnyddwr athlon 1600 ac gyda'r enw o'r pecyn PHP cysylltnod proxy cysylltnod app. Ydyn yn gallu gweld ar y ochr dde mae'r pecyn hwn o'r fath taflun. Felly os ydyn yn mochleio i'r cadwrfar github.com, ac wedyn os ydyn yn agor yr ffail cyfansodwr.json, mae'r hyn yn cadarnhau mae'r pecyn hwn o'r fath taflun hefyd. Felly os ydyn yn dychwelyd i'r tudalen wefan ar gyfer y pecyn ar packages.org neu pecynydd.org i fe'n sefydlu yr taflun hwn ar cyfrifiadur lleol, mae angen i ni i rhedeg yr gorchymyn hwn fan yma. Felly nawr, os ydyn yn creu y pregell cyfamserol, enghraifft gyda'r enw cyfamserol 1, ac wedyn i mynd yno fe, ac wedyn nawr os ydyn yn creu y pregell arall ar gyfer taflun, enghraifft prawf 1, ac wedyn os ydyn yn mynd yno fe, ac nawr os ydyn yn gleido y gorchymyn o'r blaen i mewn fan yma ar gymell, sef gorchymyn cyfansodwr, creu cysylltnod taflun, gwagle, ac wedyn yr enw'r o'r dablygwr, sef athlon 1600, blaenslaes, ac wedyn yr enw'r o'r pecyn, sef PHP cysylltnod proxy cysylltnod app, ac wedyn pwyso ar y botwm doddiad. Felly, mae'n nawr yn lawrlwytho ac yn sefydlu yr pecyn hwn. Nawr, os ydyn yn rhestru y cymwysiad o'r pregell gyda'r dewisiadau namin, ac wedyn A ar gyfer y Saesnig i gyd, ac wedyn L ar gyfer y Saesnig hir. Felly, maen wedi creu yr is-pregell ar gyfer y taflun gyda'r enw'r o'r pecyn, sef PHP cysylltnod proxy cysylltnod app, ac wedyn os ydyn mynd yno fe, ac wedyn gwneud yr un gorchymyn ffordd o blaen i rhestru gyda'r dewisiad namin A, L, ar gyfer
I gyd ac yn hir gyda'r manylion. Felly, fan yma, mae gyda ni yr ffeil cod dodiad dechreuedig ar gyfer yr cymwysiad hwn, sef index.php neu mynygau.php, a dyna y cod. Felly, yr amcan o'r arddangosiad hwn yw I arddangos yn ytrach na'r defnyddio feddywedd rheolwr pecyn ar gyfer y iaith rhaglenni PHP, sef composer neu cyfansodwr, ar gyfer yr llawyddiad o llyfrgelloedd neu yr modolion I cynnwys fel yr crambadd o'r rhyw, taflun neu cymwysiad neu app sydd yn fwy, enghraifft yn arfer o'r blaen, o'r ni'n yn gwneud y gorchymyn cyfansodwr I lawrlwytho pecyn neu llyfrgelloedd I mewn dan yr bygell vendor neu gwethwr. Ac wedyn yno fe, mae gyda ni is-bygellau ar gyfer yr dablagwyr, enghraifft os ydyn yn dod yn mewn i'r is-bygell ar gyfer dablagwr athlon 1600. Fan yma, mae gyda ni llyfrgell ar gyfer yr meddolyn PHP cysylltnod proxy, a dyna fe. Felly nawr os ydyn yn drych I mewn yn y ffeil yr composer.json neu cyfansodwr.json, ac os ydyn yn edrych ar y fath o'r pecyn ar y llinell 3, mae'n dweud mae'r hyn yr fath o'r taflun. Felly, I fod yn dweud mae'r hwn yn taflun, mae'n cael ei amdrin fel llyfrgell, oherwydd mae'r meddolyn hyn yn cael ei galw oddi wrth y prif composer.json ar gyfer y cymwysiad. Os ydyn yn dychwelyd i'r prif pygell ar gyfer y cymwysiad neu'r app. Fan yma, os ydyn yn edrych unwaith eto yn yr composer neu cyfansodwr.json ar gyfer y cymwysiad, mae'n erfyn ar gyfer yr pecyn athlon 1600 /PHP cysylltnod proxy, ac oherwydd hyn, pan ydyn yn rhedeg y gorchymyn cyfansodwr gyda'r dewisiad I creu cysylltnod taflun, mae'r hyn ei fod yn dweud mae'r hyn yn y fath o'r taflun yn yr cyfansodwr.json. Mae'n cael ei lawrlwytho fel llyfrgell, ac oherwydd hyn mae'n cael ei mewn sefydlu neu mewn osod I mewn dan yr is-bygell yr vendor neu gwethwr, ac wedyn yr is-bygell ar gyfer y dablogwr, ac wedyn yr pygell ar gyfer yr enw'r o pecyn. Felly os rydyn yn dychwelyd i'r wefan packages.org, ac wedyn os rydyn yn edrych ar yr dudalen wefan ar gyfer yr PHP cysylltnod proxy yn ytrach na'r PHP cysylltnod proxy cysylltnod app. Felly, I fewn sefydlu yr pecyn hwn, mae'r gorchymyn yn wahanol. Rydyn yn rhedeg y gorchymyn composer, gwacle, require, gwacle, athlon 1600 /PHP cysylltnod proxy. Rydyn yn rhedeg y gorchymyn cyfansodwr, ac wedyn gyda'r dewisiad I erfyn, oherwydd mae'r hwn yn llyfrgell, ond os rydyn yn dychwelyd i'r pecyn o'r blaen, sef y PHP cysylltnod proxy cysylltnod app, mae'r dewisiad I rhedeg gyda'r feddywedd cyfansodwr,
creu cysylltnod taflun oherwydd mae'r hyn yn cymwysiad yn ytrach na'r llyfrgell. Unwaith eto, os ydyn yn chwilio ar gyfer pecyn arall, enghraifft gyda'r enw proxy, ac unwaith eto os ydyn yn dewis y fath i fod yn taflun, enghraifft mae gyda ni un fan yma gyda'r enw'r o datblygwr, le proxy, ac hefyd gyda'r enw o pecyn le proxy yr un peth. Felly nawr os ydyn yn ail-ysgrifennu gorchymyn hwn, ac wedyn os ydyn yn dachwel i'r tegell uchod, unwaith eto, ac nawr os ydyn yn rhedeg y gorchymyn, cyfansoddwr gwacle, creu cysylltnod taflun, gwacle, ac wedyn yr enw'r o'r datblygwr, le proxy, ac wedyn blaenslais yr enw o'r pecyn, le proxy unwaith eto, ac wedyn pwyso ar y botwm ddodiad. Nawr, os ydyn yn rhestru cymwysiad, dyma'r pregell ar gyfer yr pecyn. Nawr, os ydyn yn mynd i mewn arno fe, fel hyn, a dyma'r cymwysiad. Felly, os ydyn nawr yn rhestru yr ffeiliau cod taddiad, dyma'r rhain. Os ydyn yn edrych i mewn yn darllenwch fi .md ar gyfer i marcio i lawr yn y Saesneg. Felly os ydyn eisiau i rhedeg y cymwysiad hwn, mae angen i ni i rhedeg y gorchymyn PHP le proxy. Felly dyma'r pwynt cychwynnedig ar gyfer y cymwysiad hwn, neu ar gyfer yr app hwn. Nid yw hyn yn llyfrgell i cynnwys yn rhyw fath o app neu cymwysiad arall, ond mae'n cymwysiad neu app go iawn, ac ydyn yn gallu eu lawrlwytho nhw ac yn eu sefydlu nhw ar ein cyfrifiaduron lleol trwy defnyddio yr meddalwedd neu gorchymyn composer neu cyfansoddwr, ond yn ytrach na defnyddio'r dewisiad i erbyn neu i require, ydyn yn angen i defnyddio dewisiad create -project neu creu cysylltnod taflun. Wel, beth ydy hyn yn arddygau i ni fel datblygwyr o'r appiau i mewn yn yr iaith rhaglenni PHP? Wel, dwi'n meddwl mae'r hyn yn arddygau os ydyn eisiau i cadw ein codtaddiad i mewn yn y cadwfedd fel packages.org ac hefyd fel github.org. Nid ydym ni'n cyfyngwyd i datblygu dim ond i mewn yn y llyfrgelloedd. Rydyn yn gallu datblygu holl cymwysiadau neu appiau hefyd, ac wedyn i uwchlwytho nhw fel appiau neu cymwysiadau gyfan gwbl i'r cadwfedd ac i cyfrannu nhw fel y rhain. Felly, enghraifft, os ydyn yn dychweld i'r prif pregell ar gyfer yr arddangosiad hwn, ac wedyn os ydyn yn rhestru cymwysiad o'r pregell, ac os ydyn yn dod i mewn i'r pregell gyfamserol prawf 1, felly, os ydyn yn creu enghraifft y pregell newydd ar gyfer y taflun newydd gyda'r enw fel enghraifft taflun 1, ac wedyn nawr i mewn yno fe, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn cyfansoddwr gyda'r dewisiad i cychwyneddio, fel hyn, ac wedyn nawr os ydyn yn galw hyn yn gyntaf gyda'r enw o'r datblygwr fy hunain,
ac wedyn y blaen slaeth, ac wedyn yr enw'r o pecyn, sef taflun 1, fel hyn. Ac wedyn, ydyn nhw'n gallu dweud mae'r hwn ddim ond ar gyfer ardd dangosiad, fel hyn. Ac wedyn, mae'r manylion ynglyn â'r awdur yn gywir, ac wedyn ynglyn â'r gwastadolrwydd lleiaf, ydyn nhw'n gallu dweud mae'r hyn yn dal yn y gyfnod o'r datblygiad neu def. Ac wedyn, felly yn ytrach na dweud fel arferol mae'r hyn yn llyfrgell, ydyn nhw'n gallu dweud mae hyn yn taflun neu prosiect fel hyn. Ac ar gyfer yr trydded, mae'r hyn yn MET, sydd yn dweud dach chi'n gallu defnyddio ac yn ysgrifio ac yn dosbarthu ac yn gyfrannu hwn. Trafod eich derbyn, mae'r eich defnyddiad o'r meddylwedd hon yn hollol eich cyfrifoldeb, eich hunain. Ac wedyn, os ydyn parhau gyda'r cymbellau yn mewnwysod y gwag, ac ydych chi'n cadarnhau yr cenediad hwn, sef y data yn uchod, ydw. Ac nawr, os ydyn yn rhestru y cymwysiad, dyma'r ffail cyfysodwr.json, ac nawr union yno fe, fel o'r blaen, dyma'r manylion. Nawr, os ydyn yn dechrau i datblygu rhyw fath o'r cod dyddiad union yn yr iaith PHP, enghraifft gyda'r yn gyntaf yn creu yr ffail mynegau.php, ac wedyn, os ydyn yn arddangos rhyw fath o tudalen wefan fel hyn, ac union yno fe, rwy'n gallu gosod rhyw fath o cod taddiad union yn yr iaith PHP, ac wedyn rwy'n gallu allbynnu rhyw fath o data, fel enghraifft, os ydyn yn allbynnu y dyddiad yn yr ffurfiodaeth yn gyntaf y blwyddyn, ac wedyn y mis, ac wedyn y dyddiad, ac wedyn gwagle, ac wedyn yr ar, ac wedyn y munud, ac wedyn yr eiliad, fel hyn. Nawr, os ydyn yn achub y ffel ac wedyn ymadael, nawr, os ydyn yn dechrau yr gwenydd ar gyfer yr cod taddiad PHP gyda'r dewisiad namin, ac wedyn y pryd rithren S, ac wedyn y cyferiad, sef ar yr gwesteiwr lleol, ac wedyn y llan wahanod, ac wedyn yr prif o'r porthladd, sef tar mil. Fel hyn, nawr mae'r gwesteiwr ar gyfer yr wefan leol yn cael ei gwesteio ar yr porthladd tar mil. Nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r porwr, ac nawr, os ydyn yn ymwchlio i'r gwesteiwr lleol ar y porthladd tar mil, a dyna ni, dyma'r allbaniad o'r fel codaddiad o'r ddim ni'n dyblygu dim ond nawr. Wedyn, os ydyn yn pwyso ar y botwm F5 i adnewyddu y tudalen, fel da chi'n gweld, mae'r eiliadau yn adnewid, neu adnewyddu. Felly, dyma'r cymwysiad neu app go iawn, ei fod yn hynod o fychan, sydd ydyn yn gallu ei uwchlwytho i'r cadwrfa ar GitHub ac hefyd ar packages.org. Nawr, yn ôl yn y terfynach, os ydyn yn ymadael allan o'r ymdaethiad hwn, trwy bwyso ar botwm rheoli, ac wedyn y llythren ec fel hyn. Nawr, os ydyn yn gwneud
rhethriad o cymwysiad. Mae gyda ni dim ond doi ffail, ond rydyn ni'n gallu uwchlwytho i fyny i'r cadwrfedd. Felly, ar gyfer hyn, yn gyntaf mae angen i ni i creu yr cartwfa lleol gyda'r meddalwedd git eg et fel hyn, achos ar y foment nid ydy hi yn bodoli. Felly, mae angen i ni i mewnbynnu y gorchymyn git gwacle ac wedyn init neu cychwyneddio ac wedyn diwylliad namin B ar gyfer cangen yn Saesnig ac wedyn yr enw o'r cangen sef prif yn Saesnig sef main fel hyn ac wedyn maen nhw wedi cychwyneddio yr cadwrfa git gwag yn yr plegell fan yma ac os ydych nawr yn rhestru yn llawn a dyma'r is-plegell ar gyfer yr cadwrfa git sef .git. Nawr mae angen i ni i ychwanegu cod tadiad i mewn yna fe ac rydyn yn gallu gwneud hyn trwy'r gorchymyn git gwacle ac wedyn y gardd Saesnig ychwanegu neu add ac wedyn y llawn a talnod i cynrychioli ddim fel hyn. Nawr mae angen i ni i amrhymo yr ychwanegiad i mewn yn y cadwfa ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy'r gorchymyn git gwacle ac wedyn yn y Saesnig amrhymo ac wedyn y diwylliad namin M ac wedyn mae'r diwylliad namin M yn cynrychioli y sylweb ac rydyn yn gallu mewn osod y sylweb fel y cyntaf amrymiad fel hyn. Ac wedyn pwyso ar y bottom dodiad. A dyna ni, maen nhw wedi amrymo doi ffail. Nawr yn ôl yn yr poriwr, y cam nesaf yw i lofnodi i mewn yn y wefan GitHub. Ac wedyn, os rydyn yn clicio ar y bottom ar gyfer yr cadwrfa newydd fan yma, rydyn yn gallu creu y cadwfa newydd. Felly, ar gyfer yr enw'r o'r cadwfa newydd, os rydyn yn cydododi y cymwysiad o'r ffail cyfysodwr .json, rydyn yn gallu cadarnhau mae'r enw o'r cadwfa hwn, taflun 1, ac rydyn yn gallu ei alysgrifio, ac wedyn yn ei lido i mewn fel hyn. Ac unwaith eto ar gyfer yr ysgrifiad, rydyn yn gallu alysgrifio oddi wrth yr ffail cyfysodwr.json ac yn ei lido i mewn fel hyn. Ac wedyn, rydyn yn gallu clicio ar y bottom i greu y cadwfa fel hyn. Wedyn, mae angen i ni i wthio yr cadwfa lleol oddi wrth yr is-plegell.git i fyny i'r GitHub ac rydyn yn gallu gwneud hyn trwy'r alysgrifio i mewn yn y tocled fwrdd y gorchymyn fan yma i wthio cadwrfa bodoliedig oddi wrth y llinell gorchymyn ac rydyn yn gallu alysgrifio trwy bwyso ar y bottom fan yma ar y dde. Ac wedyn ar y llinell gorchymyn rydyn yn gallu lido i mewn fel hyn. Ac wedyn pwyso ar y bottom doddiad. Nawr mae angen i ni i mewnbynnu yr defnyddio'r enw ar gyfer cyfrif. Ac wedyn yr cyfryngar sydd nad ydy'r cyfryngar ar gyfer y cyfrif ond y tocyn mynediad personol ar gyfer gwrthodiad o'r gwthio i fyny i mewn yn y cadwfa ar-lein. A dyna ni, nawr maen nhw wedi gorffen, nawr os rydyn yn dychwelyd i'r porwr, ac wedyn os rydyn yn dadebru y dudalen ar gyfer y cadwfa, fan yma. Dyna'r doi ffail, sef yr
cyfansoddwr.json ac wedyn yr mynegau.php. Nawr, os ydyn yn mafrio i'r wefan packages.org, ydyn yn gallu dar ymostwng yr app neu'r cymwysiad neu'r pecyn hwn newydd trwy pwyso ar y botwm i dar ymostwng, ac wedyn mae angen i ni i mewnbynnu yr cyfeiriad, sef yr un fan yma. Ac wedyn i pwyso ar y botwm i wirio. Ac wedyn i dar ymostwng. A dyna ni, nawr mae angen i ni i osodi y bach GitHub. Felly ar gyfer hyn, mae angen i ni i clicio ar y 3 dot ar y dde, fan yma, ac wedyn i dewis gosodiadau. Ac wedyn, mae angen i ni i dewis yr gwefan fachau, ac wedyn i ychwanegu y wefan fach, ac wedyn ar gyfer yr cyfeiriad ar gyfer y talu rwyddiad, mae'r hwn fan yma. Ac wedyn ar gyfer yr fath o cymwysiad, mae'r hwn yn cymwysiad blaenslaes JSON, ac wedyn ynglyn â'r cyfrinach. Mae angen i fewnbynnu y cyfrinach i mewn, ac wedyn ar gyfer y digwyddiad, rydyn angen dim ond y digwyddiad gwthio, ac nawr rydyn yn gallu pwyso ar y botwm i ychwanegu yr wefan fach. A dyna ni. Nawr, os rydyn yn dychwelyd ar wefan packages ar gyfer yr dudalen ar gyfer yr pecyn, nawr mae'n arddangos heb trafferth ar yr cadwrfar wefan packages.org. Nawr, yn ôl yn terfynell ar cyfrifiadur lleol, os ydyn yn dychwelyd i'r pregell prif ar gyfer yr abrofiadau cyfamserol, sef fan yma. Nawr, os ydyn yn creu rhyw pregell newydd fel prawf 2, ac wedyn yn mafrio yno fe, fan yma, nawr, oherwydd mae'r hyn yn taflun yn edrych na llyfrgell, ydyn yn gallu rhedeg y gorchymyn fan yma, sef y gorchymyn composer neu cyfansoddwr, i greu y taflun gyda'r enw fan yma. Oherwydd mae hyn yn taflun edrych na llyfrgell, ydyn yn defnyddio creu taflun yn edrych na erbyn. Na, os ydw i'n gludo i mewn y gorchymyn, ac wedyn pwyso ar y botwm doddiad, mae gyda ni y neges gwall. Ni allai canfod y pecyn gyda'r wastadolrwydd yn wastadol. Felly nawr, os ydyn yn penodi yr wastadolrwydd i fod yn y gyfnod datblygu fel hyn, a dyna ni. Nawr, os ydyn yn rhestru yn gyflawn cymwysiad o'r pregell, dyma'r pregell newydd gyda'r enw'r o'r pecyn, sef taflun 1. Nawr, mae gyda ni yr un ffeiliau codtadiad fel o'r blaen. Nawr, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn i dechrau yr gweithwyr ar gyfer yr wefan lleol, sef yn defnyddio y dewisiad namin prif lythren S, ac wedyn yr enw o'r gwenydd, sef yr lleol wasteiwr fan yma ar y porthladd enghraifft y tar mil fel hyn. Felly mae'r gwasanaeth ar gyfer yr wefan wedi dechrau ar y porthladd tar mil.
ac nawr os ydyn yn machleuo iddo fe fel hyn, a dyna ni, dyma'r ysblyniad o'r codardiad PHP. Mae'n arddangos y dyddiad a'r amser, ac os ydyn ni'n pwyso ar y bottom F5, mae'r eiliadau yn adnewyddu. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Yn y fideo hwn, discusom ni sut i lawrlwytho yr taflun PHP oddi wrth y cartwfa packages.org, ac wedyn i creu app neu taflun neu gymwysiad y hunain, ac sut i uchlwytho yr holl taflun neu app neu gymwysiad fel taflun go iawn i fyny i'r cadwfedd ar github.com ac hefyd ar packages.org, ac wedyn roeddwn ni'n llwyddiannus i lawrlwytho unwaith eto yr un taflun ac yn ei sefydlu yn ei lleoliad gwahanol ar y gyfrifiadur lleol. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadwch saf a hwyl.